Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws thiab nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws nyob rau Facebook. Kuv yog Naiv Hawj. Hnub no kuv los tham txog qhov kws tias vim li cas cov nyab Hmoob pheej yuav nyiam uas haus tshuaj tuag noj tshuaj tuag lossis dai caj dab tuag ua luaj li no na yom. Qhov kuv yuav hais no yog hais tias kuv hais siab rau leej twg lawm los kuv thov nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Kuv tsuas yog xav los hais kom uas nej hlub txog nej ib tug nyab lossis nej hlub txog nej ib tug ntxhais es kom qhov kws noj tshuaj tuag no nws tsawg me ntsis xwb na yom. Ces vim li cas no na yom? Vim yog qhov thib ib kiag ces txoj kev cai Hmoob no na yom, txoj kev cai Hmoob nws yog ib txoj kev cai uas zoo heev li uas peb Hmoob muaj ib txoj kev cai kws tias khub niam txiv muaj teeb meem ces coj los sib kho coj los sib tham ces kom rov qab mus nyob ua ke sib yuav li ntawd. Tab sis vim txoj kev no nws thiaj yog ib txoj kev ua rau peb cov poj niam lossis cov nyab Hmoob txiav txim siab muab nws txoj sia txo vim hais tias nws txoj kev nyuaj siab ntawd nws tsis tau qhov chaw daws, nws daws tsis tau nws txoj kev nyuaj siab ntawd no na. Kuv muab yob tua yam lossis yog kuv muab piv xais hais tias yam li hais tias nws tus txiv, nws muaj tus txiv es nws tus txiv uas tham tham hluas nkauj heev ces ua rau nws khib khib siab, ua rau nws mob mob siab ces ob niag thiaj sib ceg ces ob niag sib ceg ces kev cai Hmoob ces thaum uas muaj teeb meem li no ces coj mus sib tham sib kho sib hais no ces cov kev cai Hmoob ces txiv neej ces feem ntau no na yom, ces hais tias txiv neej muaj cai muaj niam yau tau, txiv neej muaj cai muaj ntau tus poj niam tau no ces yog poj niam yuav los khib siab yuav los mob siab es ua rau qhov no muaj teeb meem no ces poj niam yog tus txhaum xwb, poj niam yog tus tsis zoo xwb no ces txawm hais tias tus nyab no coj qhov teeb meem no mus tham txog qhov twg los lawv yeej hais tias yog tus nyab tsis zoo xwb no ces muab xav hais tias, piv xam hais tias yog nej yog ib tug uas nyob rau ntawm qhov teeb meem ntawd es nej muaj txoj kev nyuaj siab li ntawd es nej tus txij nkawm niaj hnub mus tham hluas nkauj, niaj hnub mus loj leeb, niaj hnub mus ua li ntawd es tsis pab nej, tsis hlub nej, tsis nrog nej ua nej lub neej no ces hais txog ntawm leej twg los yog ntsis qhov kev li no yeej nyuaj nyuaj siab heev li ces txawm hais tias nej tus ntxhais muaj txoj kev nyuaj siab npaum li no, nej tus ntxhais khiav tuaj txog ntawm nej, nej tus ntxhais los tham rau nej los nej ua niam ua txiv los nej tseem hais tias, txawm hais tias vauv ua li ntawd los yog vauv yeej muaj cai yuav ua li ntawd tau. Yog yus yog tus zoo ces yus yuav tsum yog ua, yus yuav tsum ua ib tug niam loj zoo, yus yuav tsum txais tau qhov ntawd no ces yog hais tias cov kws txais tau ces nws kuj ua ib siab nyob tau, nyob lub siab ntsuav tau, tab sis cov kws txais tsis tau ces thaum kawg ces nws yeej txiav txim siab noj tshuaj tuag dai caj dab tuag li ntawd xwb. Vim hais tias nws qhov kev nyuaj siab ntawd yog hais tias tsis yog leej twg, yog tus tom nraud xwb, nws mus piav rau lawv los lawv yeej tsis paub txog nws txoj kev nyuaj siab, tsis paub txog txoj kev mob siab li. Thaum nws mus piav rau lawv mloog tas, lawv muab nws hais hais, muab nws qhuab ntuas tag, ces nws hais tias nws txais tau lawm, tab sis qhov tseeb tiag ces txoj kev uas yus ib tug poj niam yuav mus txais tau tej kev no ces nws yeej txais tsis tau li. Ces yog nws dhau, nws hla tsis dhau nws txoj kev nyuaj siab ntawd ces txoj hauv kev kws es nws pom ces yog txoj kev muab nws txoj sia txo xwb, vim nws xav hais tias txawm nws yuav khiav mus tsawg zaug, txawm nws yuav mus hais tsawg zaug, txawm hais tias yuav muaj tsawg pab kwv tij twg los hais los qhov kev cai no yeej yog ib qho kws tias poj niam yog tus swb xwb no ces thiaj li ua rau nws nrhiav txoj hauv kev li no no yom. Qhov thib ob ces yog uas tus ntxhais lossis tus nyab ntawd no yom, tus ntxhais ntshai tsam uas niam txiv nyuaj siab txog no na yom, ces cov nyab uas nws mus ua nws lub neej ces ntsiag to ib yam tias cov niam txiv no yom, nej muaj tus ntxhais, nej tus ntxhais mus yuav txiv, nej tus ntxhais ua lub neej ntsiag to, twb tsis muaj teeb meem dab tsi kiag li, nyob nyob ua cas nej hnov hmoo na has ua cas nws tuag lawm. Nej kuj tsis nkag siab tias eb ua cas peb tus ntxhais twb mus ua lub neej zoo, ua lub neej ntsiag to, ua cas nyob nyob thaum kawg nws haj cia li ua li no li lawm, yog vim li cas? Kuv xav hais rau nej cov ua niam ua txiv hais tias txhua txhua zaug hais tias yog nej tus ntxhais tuaj saib nej, nej tus ntxhais tuaj xyuas nej, thov nej pab nug nej tus ntxhais hais tias nej tus ntxhais muaj kev nyuaj siab dab tsi, nws ua nws lub neej zoo li cas lawm ib ntus no no na yom. Vim hais tias muaj cov uas poj niam coob coob leej uas nws kuj tsis xav piav nws lub neej rau nej mloog, vim hais tias nej ua niam ua txiv, nej cov ua muag nus tej ntawd, nws tsis xav rau kom nej paub, vim hais tias nws tsis xav rau kom nej nyuaj siab. Yog nej tsis nug txog los nws kuj tsis xav piav, tej thaum nej nug txog los nws kuj tsis xav qhia thiab, ces tej thaum nws twb mus ua nws lub neej nyuaj nyuaj siab heev li lawm, tab sis nws tsis xav hais qhia rau nej paub xwb. Ces yog nws muaj teeb meem no ntau, cov li no mas nws haj txaus ntshai os. Yog tias nws tsis piav rau nej mloog kiag li, nws tsis piav dab tsi kiag li, nej ntsia yam li nws lub neej ntsiag to, tab sis thaum kawg nws cia li tuag lawm. Thov rau kom nej paub cia hais tias nej tus ntxhais ntawd nws yeej muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li lawm. Yog li qhov no yog ib qho kws kuv xav hais rau nej cov ua niam ua txiv hais tias, yog thaum twg nej tus ntxhais tuaj txog ntawm nej, yog hais tias nws tsis hais ib lo lus, nws lub kua muag poob xwb, thov kom nej noog nws hais tias vim li cas, lossis nej tsis txog noog nws hais tias muaj dab tsi, nej tsuas yog muab nws khawm cia ntawm nej lub xub ntiag xwb. Thaum nws muaj kev zoo siab lawm nej mam li noog txog hais tias yog lub neej zoo li cas. Ib qho me me no yuav pab rau kom nej tus ntxhais ntawd nws muaj txoj kev kaj siab thiab nws yuav dim pa tau thiab yuav ua rau nej tus ntxhais yuav tsis muab nws txoj sia txo tau na yom. Ok, ntxiv mus ces yog uas qhov thib peb ces yog uas vim hais tias poj niam ntshai ua poj nrauj no ces poj niam thiaj li uas muab nws txoj sia tu no, lossis tus nyab ntshai tsam ua poj nrauj no na. Vim yog li cas, vim li cas ho ntshai ua poj nrauj? Vim hais tias Hmoob ces Hmoob saib tsis taus poj nrauj kiag li. Hmoob ces txawm hais tias tus txiv neej phem npaum li cas es lub neej tawg tas li cas los yog sib nrauj ces tsis hais poj niam nrauj tus txiv, tsis hais tus txiv nrauj tus poj niam los poj niam yeej yog tus txhaum, poj niam yeej yog tus phem, poj niam yeej yog tus tsis zoo xwb no ces vim yog peb xeev khoom Hmoob lossis yog peb haiv neeg Hmoob tseem muab poj niam saib zoo li no, saib tsis taus poj niam li no ces thiaj li yog ib qho kws ua rau poj niam muaj kev nyuaj siab ntau ntau heev li, lub neej lwj siab ntsuav, lub neej tawg tas. Tab sis poj niam tsis xav ua poj nrauj ces thaum kawg ces nws haj li muab nws txoj sia txo ces nws haj nrhiav txoj kev tawm rau nws qhov vib thi no no na yom. Ces qhov no yog qhov thib peb, ces qhov thib plaub ntxiv mus ces yog uas tias nws ntshai tsam hais tias tsam tsis muaj leej twg hlub lawm, nws lub neej lwj siab ntsuav, nws lub neej lwj siab ntsuav tab sis mas thaum kawg sib nrauj ces nws ho xav hais tias ub tsam sib nrauj tag ces kuv yuav mus ua kuv lub neej li cas rau yav pem suab lawm, haiv neeg Hmoob twb saib tsis taus poj nrauj kiag li, lossis yog hais tias kuv nrauj tug no tag lawm es lub neej tawg li no es kuv puas yuav mus ntsib ib tug uas zoo zoo tom ntej lawv puas yuav hlub kuv ces nws muaj kev nyuaj siab li no, muaj kev ntshai li no, ntshai ntshai ntau yam ntau yam ces nws cia li muab nws txoj sia txo kiag lossis nws cia li noj tshuaj tuag li no xwb no yom. Tag ces ntxiv mus ces yog ib qho qhov thib tsib ces yog tias ntshai tsam uas yus ua ib tug poj nrauj lossis yog yus lub neej tawg tas ces sib nrauj ces yus mus nrog rov qab mus nrog niam txiv nyob ces yus twb tsis yog lawv li dab qhuas lawm, yus tuag lossis yus muaj mob muaj nkees ces lawv ho saib xyuas yus tsis tau, yus ho nyob hauv tsev tsis tau. Tej no ces ua rau uas poj niam kuj muaj ib qho kev nyuaj nyuaj siab txog qhov no li thiab no ces poj niam kuj thiaj li xav tias ok yog li ntawd ces zoo li no xwb ces kuv nyob los lub neej lwj siab ntsuav, kuv rov qab nrog kuv niam kuv txiv nyob los kuv nyob tsis tau lawm ces yog li kuv yog ib tug tib neeg tsis muaj nqis rau leej twg li lawm ces kuv cia li tuag kiag lawm xwb, kuv thiaj li yog ib qho zoo rau kuv lawm xwb. Tag nrho tsib qhov no nws yog tsib qhov kws ua rau cov nyab Hmoob txiav txim siab tuag no na yom. Ces yog hais tias leej twg uas nej tab tom ntsib kev nyuaj siab li no na yom, ces kuv thov hais ib lo lus txhawb zog rau cov nyab Hmoob txhua leej hais tias nej txhob muab txoj kev tuag no coj los ua ib qho kev dim rau nej lub neej na yom. Txawm hais tias txoj kev cai ntau ntau yam yus hloov tsis tau, txawm hais tias dab tsi yus hloov tsis tau los yus txhawb yus lub zog, yus hlub yus tus kheej hauv qab ntuj no, tsis muaj leej twg yuav hlub yus npaum li yus hlub yus tus kheej. Qee yam yus hais tsis tau rau leej twg los kom yus hais rau yus tus kheej, yus hais rau yus tus kheej, yus txhawb yus lub zog. Txoj kev tuag nws tsis yog ib txoj kev tawm. Yus nyob twb nyuaj siab tag npaum no, ces yus muab yus txoj kev tuag coj los txo yus txoj sia thiab. Txoj kev tuag nws tsis yog hais tias yus tuag ces yeej tsis muaj leej twg paub txog txoj kev tuag tom qab tuag yuav zoo li cas, tab sis mas tsis hais cov uas, tsis hais xa xa nas twg, tsis hais qhov kev qhia twg na yom, kev uas yus muab yus txoj sia txo ntawd nws yeej yog ib qho kev uas yus tuag lawm los yus yeej txom nyem thiab no na yom. Ces yog li thov txhawb nej cov kws mus ua nyab txhua leej hais tias kom uas nej ua nej lub siab kom loj, nej ua nej lub siab kom ntev, txawm hais tias nej tau lub neej tsis zoo, es yog hais tias nej lub neej puas tag, lub neej tsis zoo lawm los txhob ntshai txoj kev ua poj nrauj, txhob ntshai tsam tsis muaj leej twg hlub nej, txhob ntshai tsam lawv yuav saib tsis taus nej. Yus dhau txoj kev ua neej ib zaug los yog yus tawm los tau, yus los ua yus ib tug tib neeg zoo, yus los ua yus lub neej kom zoo ces yus yeej yog ib tug tib neeg zoo thiab yus yeej yog ib tug tib neeg muaj nuj nqis. Hais txog qhov kws tias thaum uas yus muaj mob muaj nkees ne es yus tuag ne yuav ua li cas, Nej txhob mus txhawj txog qhov ntawd, yus tuag lawm yus twb tsis paub txog lawm na, yus twb tuag lawm yus tsis paub txog lawm ces kav liam li ntawd xwb, yus tsis txog nyuaj siab tias tom qab yus tuag es lawv yuav muab yus lub cev coj mus tso qhov twg, yus nyob tsis tau hauv tsev. Tsis txhob mus nyuaj siab txog tej ntawd li, kav tsij ua hnub no kom zoo, ua yus tus kheej kom muaj nqis, ua yus tus kheej kom zoo xwb ces txhua yam yeej yuav zoo na yom. Ok, ces hnub no kuv los ntsib nej li no, kuv los tham txhawb zog rau peb cov poj niam Hmoob, cov nyab Hmoob li no xwb. Ua tsaug ntau uas nej saib thiab nej mloog kuv cov lus. Nyob zoo rau sawv daws.